Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kita berjumpa lagi bersama BS Petta Jeki di channel Biasa Saja. Hari ini akan membuat video vlog A Day in My Life bersama Petta Jeki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aga pega-pega tutta? Oke ni pale yolo sappo, pa engka tamu, tidak tahu pentingkah atau tidak. Yang jelas ada tamu. Eh, kulupa matikan. Makkebbu konten asenna he. Oh, makkebbu konten i Petta. Sorry, ganggu toni. Maderri mewi ite kontetta ku HP. Terus, maksud tujuan Anda datang di sini apa? Pak, muganggu tona he? Makkutte Jeki, tujuakku jokka kue, loka melamar pekerjaan sebagai karyawatta, pa macinna tokka sedding mancaji konten kreator. Oh, loko pale melamar pekerjaan. Upattongekko tu, Cok. Pak magello metto tu we mbo jama-jamangi he. Namuita muto tu, selama ujama jama-jamangi ye. Megani masenga kono. Pole manenni temenna maraja bali bolaku. Tapi iya depa. Tapi engka syaratnya, tidak segampang itu, Ferguson. Bah, hebat tongeng tu sedditta Jeki. Aga me syaratna? Pa macinna tokka seddingnge. Ah? Kono, kono mai. Kunye. Siap, gerak. Nekka baris berbaris ya gurutta Jeki. Tenang no. Siapa namamu? Laupe ta. Laupe. Hi? Engka ta asemmu terdaftar e? Nengka pernah bisa rupa ko? Coba, coba kita wita seboingamu. Manakka de urupa nanae bala iya na loppona e. Nengka ta asenna terdaftar ku bo lompo de he. Pura metto na ketamu ku Biasa Saja. Bah, pura ka biasa ta. Cuma pakkelu-kelureng ya jadi pappesoi. Tapi makkekkuangnge dena sehat na. Itu utu ni pale bo lompo ku makkitu. Pa engkani asemmu terdaftar. Jadi ko Lope upudakko bebas tes ko cicengnge he. Okkono mai kita tudang. Aga sero diabbu konten di. Manengka iya itanetta, nana baru ka he. Seharusna idi missengi. Eh, de misseng alemu, utes mo onna kuro. Nekki tes sikatta, na bebas tes kenneng onna. Iya di, wallupai, sorry.